Hmoob tos txais lub xyoo tshiab 2025 tawm tuaj. Hawm txog tej niam tej txiv, hawm txog tej kwv tej tij, hawm txog tej neej tej tsa tej phooj tej ywg, tus hluas tus laus. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb rau peb tsev neeg Hmoob Orange County. Ib xyoo pom lub hli ncig, rov qab los puv, rov qab los txwm, rov qab los xaus rau ib xyoo. Peb xa lub xyoo laus 2024 mus, hnub no peb tos txais lub xyoo tshiab 2025 tawm tuaj. Li pas tas kuv hais tom rooj vag, thiab pas tas tus tub hluas los tus xib fwb los foom koob foom hmoov rau peb, thiab kuv sawv cev ntawm peb txiv thaj nais phoo Vaj Pov, nws ua niam ua txiv nrog rau tsev neeg hnub no. Thov Tswv Huab Tais Ntuj thiab peb txiv thaj nais phoo Vaj Pov tej niam tej txiv neej tsa neej laus, pov hwm pov yawm foom koob foom hmoov, txhawb koob txhawb hmoov, txhawb dag txhawb zog, txhawb plig nyiaj plig kub, plig kev noj qab nyob zoo, ib puas tsav yam zoo rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau sab teb chaws Orange County no, thiab nrog yav qab teb ntawm lub xeev California hnub no na. Kuv ua kwv kuv tuaj hnub no nrog rau kuv poj tub se tej me tub me ntxhais, nrog tej coj noj coj ua tej nom tej tswv rau sab teb chaws no ib txhia tsis los saum txhia no thiab. Hnub no kuv ua kwv ntawm nej sawv daws, kuv hais lo twg los peb khaws siv khaws mloog, hais lo twg tsis yog los hais khaws pov tseg xwb. Hnub no kuv zoo siab hais tias peb tsev neeg Hmoob nyob Orange County pes tsawg, tiam sis hnub no peb kuj tsis tsawg thiab. Tiam sis kuv zoo siab tshaj plaws hais tias peb tsev neeg Hmoob tsis hais tus hluas tus laus, tsis hais tej niam tej txiv, tsis hais tej kwv tej tij tej neej tej tsav nyob rau sab teb chaws qab teb no, peb khaws ntsoov tej niam tej txiv lo lus zoo, peb khaws ntsoov thiab khaws siv peb txiv thaj nais phoo lo lus cob qhia peb tsev neeg Hmoob kom sib sau ua ib pab ib pawg, sib txhawb sib fwm sib hlub. Hnub no nws tsis nyob lawm los kuv yog nws tus tub ntxawg, kuv yog nej kwv, kuv yog nej tub, kuv pom hais tias peb tsev neeg Hmoob nyob rau yav Southern California los yog yav qab teb no yeej tseem coj raws tej niam tej txiv lo lus zoo. Qhov no kuv ntseeg hais tias nws ua niam nws txiv tsis nyob nrog peb lawm los hnub no nws ntsia ntsoov saum ntuj los rau peb tam sim no rau lub txij tim no. Nws zoo siab, raws nws txoj kev zoo siab ntawd nws yuav foom koob foom hmoov, tseg koob tseg hmoov, yuav txhawb nqa peb lub neej sib sau ua niam tub txiv tub ua kwv ua tij nrog lub xyoo tshiab 2025 mus nyob tom ntej. Txuas ntxiv ntawd, kuv hais rau peb cov tseem nyob tam sim no mus rau yav tom ntej, lub xyoo 2025 tawm tuaj yog ib xyoos yuav zoo tshaj lub xyoo laus 2024. Peb yeej ua tsaug ntau ntau kawg rau lub xyoo 2024 rau tej yam zoo tshwm sim na. 2025 tawm tuaj vim li cas kuv ua kwv ho hais tias yuav zoo? Yeej vim peb yuav yig los txog 50 xyoo peb Hmoob tuaj txog teb chaws Amelikas no. Hais rau tej coj noj coj ua tej nom tej tswv kuv caw los saum txhais thiaj nrog kuv no, peb yav qab teb xeev California no yeej yog qhov chaw txhawv ntawm peb Hmoob lub neej. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Xam phob peb lub zos los peb lub teb chaws Orange County no, tej niam tej txiv neej txwj neej laus, cov thawj tim ntawm peb txiv thaj nais phoo Vaj Pov xwb tiag yeej nyob rau sab teb chaws no ua ntej. 1975 los txog twb tsis muaj lawv, los hnub no peb tej tub tej ki ntawm lawv tseem nyob. Peb txiv thaj nais phoo mas 85 nws pam tsiv Montana los rau Orange County no. 1985 ntawd thaum nws tsiv los kuv pom yug, lub hoo mom yug kuv tsis txog ib khwb mas ntawd xwb na, kuv yug kuv. Ces hnub no kiag kuv twb 39 xyoos. Ntxeev kiag rau lub xyoo tshiab peb txais hnub no ces kuv twb tuaj 99 xyoo. Kuv lam hais tias ua lawm tab sis yeej muaj hnub nyoog hnub no kuv coj kuv cov tub cov ntxhais tuaj los yog thaum ntej kom los paub hais tias peb tsev neeg Hmoob yog leej twg zoo li cas, coj li cas, ua li cas, hais li cas, kom lawv paub hais tias lawv yog Hmoob. Li kuv pom tej tub luag ntxhais luag hnub no, kuv zoo siab tshaj plaws hais tias peb yeej tseem tseem yog Hmoob, tsis hais nyob rau lub zej lub zos twg, tsis hais nyob rau sab teb chaws twg, tsis nyob rau sab ntuj twg, peb tseem khaws ntsoov tej Hmoob teej Hmoob tug, tej Hmoob tug, Hi, sister. They need ticket. Okay. We're gonna win again. Get your ticket. Okay, you keep one. The one you say keep, you keep, okay? And the other one you put inside. Yeah, everybody get a ticket. You make sure you keep one. You don't need it. You keep one. We're gonna call your number. We're gonna call your number, so it's okay. Peb yuav tau khaws siv khaws toj mus nyob You don't put the number. The one you say keep, you keep. Okay, this one you get, you keep this one. Okay, you just press the one with the name on it, you just put it in there. It have the number. It's okay, we don't need it yet. They have the number match. Don't lose it, 'cause they have a big present over there. This one can I keep? You keep it. Oh, no, no. You keep this one. Give me that one. Gotta get tissue for you. The Orange County no mus rau They're gonna call your number right here. Peb cov no, peb lam hais tias yog ua ib tug tog rau ib tug, tiag tiag peb yog ib tsev xwb, qhov tias nej pom kuv, kuv pom nej los peb yog kwv yog tij, ib txwm nyob ua ke, noj haus sib ceg li tej laus hais. Tsuas yog ntu no peb tsis sib pom, peb yeej yog ib tug, peb yeej ib tsev, caum tej niam tej txiv tus hloov tawm. Hnub no tsis muaj lawv los peb tseem khaws sib hlub sib pab sib tshawb toj mus yav tom ntej. Lo lus no ces lo lus sib phim rau peb tsev neeg Hmoob, kom peb nco ntsoov hais tias peb yog ib tsev. Rau ua Hmoob thiab Southern California, es xyoo tshiab tawm tuaj lawm, es yog ib xyoo tshiab, tej yam tshiab tej yam zoo yuav keep your number. No, keep the ones they Tswv huab tais ntuj yuav nrog pov Keep the trainer. Yeah. Ua California no ua ke, kom sib haum xeeb thaib yeej nyab xeeb, sib pab sib tshawb, peb lub neej kom tsis hais puas vam loj hlob twg pab tsis ua, tej me tub me ntxhais tseem loj hlob los tseem ntsib txog kev noj qab nyob zoo, kawm ntaub kawm ntawv los kawm txawj kawm ntse, tsis yog kawm txawj kawm ntse xwb, kom lawv kawm yav cuag lawv lub qhov thiaj lawv lub ntsej muag lawv txoj kev npau suav. Lawv yog lub taw tsau, taw txoj kev teeb kom peb pom yav tom ntej. Peb cov no yog cov tuav tam sim no, hwj txwm tam sim no, lawv yog cov loj hlob los lawv yuav tsa peb lub neej yav tom ntej. 50 xyoo rau 2025 no, peb tseem yuav txawj laus thoob plaws teb chaws Amelikas. Tej nom tej tswv Amelikas tej elected official kuv twb tham, peb yuav npaj, peb yuav ua. Qhov no kuv tsuas ceeb toom kom peb tsev neeg Hmoob ua tseem paub hais tias yuav npaj li ntawd. Tiam sis ib lo lus xaus ntawm kuv hais rau peb tsev neeg Hmoob thoob plaws teb chaws Amelikas, kuv tseem yuav mus ntau ntau qhov chaw ob peb vij tom ntej, mus koom lawv cov pab tshab tib caug thiab kuv yuav hais ib yam li rau lawv li kuv hais rau peb tsev neeg Hmoob xub xub thawj hnub no. Yog kuv cov ncauj los kuv yuav hais rau peb tsev neeg Hmoob tag nrho tus laus tus hluas poj niam txiv neej thiab. 50 xyoo los tiam sis peb npaj thiab cuab 50 xyoo tom ntej kom peb muaj lub neej haj yam zoo tshaj, kom tej niam tej txiv txoj kev ntshaw, lawv txoj kev npau suav, lawv txoj kev lawv khwv, kom peb ua tshwm sim kom zoo tshaj mus raws li lawv lub siab xav, li peb lub siab xav 50 xyoo yav tom ntej. Txawm peb tsis nyob txog 50 xyoo pom los tej me tub me nyuam luag yuav mus yav cuag peb txoj kev ntshaw. Yog ib lo lus zoo kuv hais rau peb sawv daws hnub no na, yog ib co lus nyiaj lus kub kuv hais zoo rau peb tsev neeg Hmoob tag nrho hnub no, yog ib co lus txhawb nqa peb tsev neeg Hmoob tsis hais nyob rau sab ntuj twg. Peb tsev neeg Hmoob 12 xeem yog xeem Hmoob, tej laus tej hluas, poj niam txiv neej, peb yuav sib koom tes koom siab koom txhawb nqa peb Hmoob lub neej, tsav peb Hmoob lub neej mus kom yav cuag tej lo lus zoo ntawd, qhov peb vam thiab ntshaw rau peb tsev neeg Hmoob. Es pas thas Nplej Yaj nrog rau Khab Nab, nws yeej sib sib zog khwv kawg, twb tau ib lub koob tsheej los ib lub koom txoos li no rau peb sawv daws tuaj koom hnub no. Tej chaw no yeej yog peb vaj peb tsev, yog lub zej lub zos no, sab teb chaws no yeej yog peb tsev, peb li peb yog tus. Hnub no tsis zoo li peb tuaj ua qhua, peb yog kwv yog tij, peb tuaj sib luag mus ua ib tsev neeg nyob rau hauv peb vaj peb tsev. Qhov no kuv nrog koj ua pab thaj, koj yog tus thawj ntawm koom haum coj peb sawv daws tuaj muaj peb txoj kev lom zem txhob npo hnub no mus ti nkaus yav lig, es kom peb sawv daws cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov neej cov tsav peb sawv daws sib koom nrog koom haum thiab peb tsev neeg Hmoob Orange County nyob qhov pib tis hauv qhov xaus, es xyoo tshiab 2025 tawm tuaj no, kom peb nco ntsoov hais tias peb yog Hmoob Orange County na, kuv los yog Hmoob Orange County thiab. Pas tas tej kwv tej tij hais tias tsis pom kuv, tiam sis ntu no ces nej pom hais tias tej me tub me nyuam lawv loj hlob, ces yog txoj moo zoo tshaj plaws, peb sib sau ua ib tsev nyob rau Orange County no. Es nco ntsoov peb tsev neeg Hmoob Orange County nrog rau peb tsev neeg Hmoob nyob Southern California ib lo lus kawg txuas thaib no na. Nyias muaj nyias txoj kav dej kav num, ib hnub toj ib hnub, ib hnub dhau ib hnub, tseeb kawg. Li lus Meskas hais, nyias npe npe nyias, tsis sib pom. Los rau kom sawv daws sib ntsib li no noj qab nyob zoo, ces qhov no yog qhov tshwj xeeb. Tiam sis qhov no mus rau kaj ntug tag kis yav tom ntej rau xyoo tshiab 2025, kuv ua kwv kuv hais tuaj tuaj, raws li kuv pom thiab kuv paub thaum peb niam peb txiv peb tsis tag neej los nyob los txog hnub tsis muaj lawv, tsis muaj lawv los ib xyoo dhau ib xyoo los txog hnub no, kaj ntug tag kis peb tsis kam pom, kuv yeej pom thiab kuv yeej paub qhov tseeb ntawm peb txoj kev sib hlub ua ib tsev Hmoob hais tias peb lub zos Orange County no, Southern California, tag nrho Long Beach, mus rau Banning, mus rau San Bernardino, txij nkaus San Diego na, tej niam tej txiv li kuv los pas tas hais tias lawv yeej ib txwm nyob, lawv pab tawm zej tawm zos mus qhia peb tsev neeg Hmoob cov tawv lav tawv zej tawv zos. Hnub no lawv tej niam tej txiv lawv tsis nyob lawm los tus hneev taw ntawd, kuv ua kwv, kuv ua nej kwv ntxawg na, yeej tseem ua tib tus hneev taw ntawd mus yav tom ntej. Kuv yeej sawv kev hauv peb tsev Orange County no mus rau Fresno, rau Saint Paul, rau qhov ub qhov no li ob peb week tom ntej, kuv tseem yuav mus. Tiam sis sawv kev hauv peb lub zos no mus, kom mus coj peb txiv thaj neeg phuaj lub yeej koob yeej huam, kuj hais tias yog nws lub hwj chim meej mom, sawv kev na, nws ua txiv thiab mus hais lus nyiaj lus kub thiab nqa peb tsev neeg Hmoob rau tawv zej tawv zos, tiam sis yeej pib hauv no mus na. Ces hnub no yog hnub ib ntawm kuv ua kwv ntxawg hais rau peb tsev neeg Hmoob Orange County ua ntej. Ces lwm week xwb ces kuv mus hais rau peb tsev neeg Hmoob Sacramento. Week dhau ntawd ces kuv mus rau peb tsev neeg Hmoob nyob Missouri, ces mam rov qab los rau peb tsev neeg Hmoob Merced thiab Fresno na. Ces wb ob tug kwv no ces lais kas ces yeej ntev kawg nkaus, peb sov siab hais tias Hmoob Orange County tseem ceeb npaum li ntawd, Hmoob Southern California tseem ceeb npaum li ntawd. Li ob peb xyoos tag ub, no yog lub headquarter peb niam peb txiv kav dej kav num dhau hauv no ua ntej, tej koom haum pib hauv no ua ntej, 75 los txog 85 ntawd tab tom, txhob tsam yeej nej cov niam cov txiv paub zoo. Thaum hnub no lawv tsis nyob lawm, thuam peb tuav lub meej mom, peb tuav txoj kav dej kav num, peb tsis txhob txog qhav los, qhov no qhov tshwj xeeb na. Qhov no ib lo lus xub thawj kawg kuv muab tib si rau peb sawv daws hauv Hmoob, peb tsev neeg Hmoob hauv Orange County no, es nrog lub xyoo tshiab 2025, nyob zoo xyoo tshiab rau peb tsev neeg Hmoob tab tus na. Happy New Year 2025. Okay, I know I'm not gonna explain in English, but I understand everybody understands Hmong too. So Happy New Year to our Hmong family in Orange County and all of Southern California. Okay.